Alright, so today, ngayong araw ay magpapagasolina tayo. Dahil malang gasolina, dito tayo sa Costco. Tingnan nyo gano'ng karaming sa kaduti tao na ni. Dahil kakasanog mas cheap di gasolina dito, at least 10 to 15 cents pagitan sa regular. Kumbaga, sa labas ngayon ay nasa 188, 187.9, $1.87 something. Pero dito ay nasa around 175, 1.75. So yeah, approximately 15 cents ang pagitan. Kita niyo na, tatao nila line up banda. Ini sponsor you by, sponsor by Costco. Siyempre. Yan. Yan din yan. Pagkasulina tayo, Ajay. $2. Premium. Oh my God. $2 gasolina tayo na almost, ha? Yun lang. Bayag na mo. Kitimit. Antimit. Ilakay Cardone ya. Waiting game. Update kayo doon na mabasit. 5 minutes siguro ating line up, 5 minutes. Bago tayo gawid, full tank tayo bet tani. Muna natin gasolina tan niya. Ay, lumakay lang kay Cardone. Yun. Avante San Clemente, let's go. Okay. Next tayo siguro to next. Ini self-serve niya. Sa ating gasolina to Canada. So tayo gasolina sarili da. Ay, uncle niya. Pindutan na siyempre, 87 or 91. Natin paano. Sumarunod gasolina, kita niya. The bird cam uncle, relax ka lang. Nalabas dati may isan niya. Ramarangkalan. Sa dito ay Canada. Aliwa mo, RG magbahay RG pag gasolinahan na. Ano nga, kuyo naman kala. Toy, alta, tibiyag, Canada. Babayad din ng gilan. Kuyo din na ta, sa Panjibangir. Sikag gasolina uncle, lawanti gasolin boy dito eh. Parigatan di biyag. Regular labas itso na. Nalpas mo na. Gargaraw di bangin. Ba't na? As di jay, di store da mismo, Costco store da ni. Jay. Which is nalpas tayo jay. Siyempre automatic. Gumatang tayo ti hotdog. Sulban di hotdog na siyempre. Ang pawid. Kasi nga talaga ti biyag barok. You know, sana all nalpasin. Silang naggasolina to eh. So, sarado na yung tangkinan. Aha. Ilan yung resibo? Diyan ako na uncle. Siyempre sumarunod tayo na eh. Di nalpas. Napanman sa gasutan na uncle gasolina, $100 labat. Dito tayo. Dito. Big kayo Uncle Mert. Abante San Clemente. Agay. Hindi kami basit Uncle. Mga gasolina di dyan likod. Thank you. Ini laman nanti linahan nga kunada. Uncle. Ta. Ay, tangan ko, pinatayin. Supa. Mo lang. So, oras mo di ay.
ng ano. It's waiting game. Look, nada. Kasi rigat to Canada. Canada lang tayo di. Barok. Lantan mo na amin. 50. 50 $50 something. Yeah, good. Betul. Betul, barok. Betul. Maraming nga eh. Bro. Sedum, ada. Cek. Mana mata? Ay, kayakin na madyaman. $85 ah. Bisa guhit pa diya eh. Pwede. Ano yung biyag ti Canada? Pasan. Yun. Yun. Pasan gasolina tayo yun. Utak mo rin. Lakay Cardon. Let's go. Ni. Thank you Lakay Cardo. Kuna na barok. Utak mo rin. Kasong problema, paawid. Traffic paawid dati sigurado ni. Ano yun, line up ni. Amat na barok, panan na dati George. Musingit. Nakaikan, nanti. So nga no choice. Traffic natin. No choice, no choice. Starting Canada ni. Haha. Alam mo islat. Alright, so nakita nyo na kung paano maggasolina. May isa pa, isang guhit pa. So around 80 plus yung binayaran natin sa gasolina. Dati yun, full tank ko na yun. Pero ngayon, wala. Aliwa. Siguro at least $20 na idagdag sa case natin ngayon sa gasolina situation natin. Too much. Alright folks, see you later. Alligator.